Kan fale choir an kan rempiakmi cu an lunghmui taktak. Pathian nih thluachuah pe chin ko hna seh. Nizan an rian tampi ko nain a caan karlak te an ten i hla ṭha ṭha an kan rempiak kho. Thawngṭha chimnak lei kan luh hlan ah tlawmpal te lawmhnak hun chim ta ka duh i pakhatnak ah tukum cu kum thar tu hi ce lak tein hngah usih law kum thar ni hi rianṭuan ding tete zong kan um pah caah pum lo um ko seh tiah kan rak ruah. Asinain Pathian nih bia a kan ruah ṭhanmi cu ziah cu vialte mi biakinn ah pei kan rak i pum cu mah biakinn ngeih i kum thar ni pumh lo cu ummi vialte ah kan i pum lai kan ti i pumhnak kan hrih ṭhan. Nihin hi zoh tikah kan fale zong an kan pumhpi i zarhpini pumhnak hman mi kan tam deuh. Kan rak i pum lo dengmang te. Bawipa min thang ṭhiam ko seh. Pumhnak le thlacamnak cu biakhiahnak in tuah ding si lo an ti. A khan in khan ding si an ti. Kutthliarnak i pumhnak le thlacamnak tuah khi ṭihnung ti si. Thlarau mi hna nih cu zong cu kan lungthin ah um kha biapi ngaimi si. Cun pahnihnak ah Kawl holh cun i phisinnak te van langhter ta ka duh i tuzing zahan kan ti hnga maw tuzing kan ti hnga maw kum thar kan hngah i caan kan hmannak ah kan duh ning in program a kal lonak kha si. Kika kan suimilam khi ka zoh tikah a tlai. Cun ka khi a caan tarmi kha a lang lo. Cun thlacam ding kha kum thar a phak bak in kan cam lai ka ti ko nain caan kan ngei rih tiah thlacam ka kan vun hrih i thla kan cam lio ah kan fale nih an au ciammam mi Happy New Year an ti i thla kan cam lio Happy New Year ti an vun au kha kaa lawm tuk. Thlacam lio zongah hlasak khawh si ko, lawmnak biachim khawh si ko. Kha zong kha khat lei in tlamtling si. Cun cu hlan kan rak kal tawn ning zongah kei ka zum ding ummi cu Happy New Year ti au zong cu a biapi ko nain Bawipa he kan i pehtlaih lio, Bawipa tiah thlacamnak kan tuah lio i kum thar kan luh hi man ngei tuk ka ti. Bawipa he biaruah lio i kum thar luh cu a sunglawi tuk in ka rak ruah. Cu zong cu Pastor pa nih kum Happy New Year au a kan tlawhpi ti kha maw i lungsak loin lung awṭawm in an um lo ding kha ka duh ngai. Kan tawn cangmi ah kan palh cangmi si ko zongah i lungsak ko si law khan nih khan kan lung kan tawi tam hlah selaw lung awṭawm in kan chia hlah ti ka duh. I phung kan chim i kan palhnak, kan diriam lonak kan i hmuh ah khin kan lung cu a nuam lo nain khi lungthin ah tangdornak a kan petu a si. Ah, ceilak tein ka ti khawh taktak, ka hlasakmi ṭha taktak, ka phungchimmi ṭha taktak kan ti ahcun porhlaw ruamkainak fawite. Laimi kan pa, kan bochan ngaimi phungchim thiam ngaimi hrelhmi a ngei lo, palhmi ngei lo kan timi Reverend Dr. Stephen Hre Kio zong nih a timi cu biatak tein kaa timtuah i phung ka chim i ka ṭin ahhin ziah mat kan ka chim e ziah cuticun ka chim lo e timi i soiselnak ka ngei peng e tiah ti. Cucu kan si ko. Cucu i soiselnak kan ngeihmi kha mitlang mitlamtlin lo a baumi a palh khomi kan si tinak kha a si. Cu cucaah cun kan tonmi paoh kha i lungsak ding a si ko. A tlingmi kan um lo tinak si. Kan i lungsak lo ahcun khan khin a kan ṭem ṭawn ṭhan i lungnuam lo in a kan tuah. Cucu si. Cucaah cun Laimi kan zumh ning zongah kum thar ni ah hin lawmnak nakin lungretheihnak kan kawl lio cu. Zeicah meaning kan kawl cu mu. Tuzing te hna cu kei kha cu len ngam ding ka si lo cu. Hrengling nih a kan len ti cu balo kan si nan ti la cu mu. I kha bantuk i kan lungthin min Pathian bia hrifiah loin Pathian bia zumh loin min te hna hrengling te hna kan zumh sual cun balo kan si hnga. Lung awṭawmnak zeihmanh ngei loin zahan hla kan sak bantukin ralṭha in hmai ah kal tuah. Bawipa zumh buin kal ding kan si ko timi kha kan tonmi hawih in lawmhnak le forhfialnak tawite vun chim ta ka duh. Tuchun cu Kum thar caah thlarau timhmi tiin sermon si loin PowerPoint he Bible cawnnak bantukin study bantukin kan van ngei hna lai. Kan fale zong an um pah ko nain sau cu sau lai lo. Bible cawnnak bantukin kum thar hi pumsa le cu kan saduhthah le kan lungthli tum le kan herhmi a um lian luang ko lai nain a biapi simi cu thlarau timi ngei si. Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik i chiami cu zeiti lunglawmmi thluachuahmi nan si dah. Pehzulh zeidah um rih? Pathian nih nan duhnak kha a tlinter lai tiah a ti. Cucun thlarau nih a kan duhpimi kha kan hmuitinh i kan pumsa herhmi nakin thlarau lei kha kan focus deuh ahcun pumsa lei kha cu chapchih pek hrimhrim ding kan si ko timi kha Pathian biakam a si. Cucaah cun thlarau kum thar tukum tong hi le kum 20 kum li kan thlarau nih aa timhmi cu zeidah an si tiah cun Kolos pathum chung kha a si te lai. Cuka cun kan vun luh hlan ah kum thar caah biahalnak pahra kan vun zoh ta lai. Ika America hin Southern Baptist Theological Seminary i professor a thlarau ngaimi pa le bochan ngaimi Reverend Dr. Don Whitney an timi hi bochan ngaimi si. Amah nih cun kum thar caah biahalnak pahra an tuah. I Southern Baptist Theological Seminary cu tulio kan fale tampi zong an kai i hman colh lengmang an si. Khi an dihlak bakin hman khawh lengmang ding khi an si. Cucu cuka i minthang ngaimi pakhat nih kum thar na phak tikah hi biahalnak hi yes or no timi kha biahalnak ah tuah i cucu zoh tuah usih law naa lawm deuhnak ding caah kum thar ah zeidah na tuah lai? Minung cu lawmhnak a tling lo. Kum hlun ah i 2024 kum thong hnih kum 20 kum li ah hin i lawm deuh na duh ko, i nuam deuh na duh ko, siahcun zeidah na tuah lai? Ti kha biahalnak. Pahnihnak cu thla na cam khawh lomi kha kum thar zeidah na cam lai? Tahchunhnak ah hi pa khi hi nu khi ka ngaihthiam khawh nakhnga tiah thlacam har ngai cu zeidah na cam khawh lai ti. Pathumnak ah cun na chungkhar na chungkhar nun na family life ah a ṭhancho deuhnak ding ca zeidah na tuah lai? Chungkhar ke family first a si. Chungkhar cu number one si ko. Kan chungkhar a ṭhancho deuhnak na chungkhar a ṭhancho deuhnak ding ca zei planning zei thil nan tuah lai ti naa timhmi. Palinak cun zeitindah na thlarau nun ṭhanchoter na duh? Bible carel deuh maw, thlacam deuh maw, Pathian leh hman deuh maw, khoi ah kai deuh maw si? Teimak deuh maw si? Zeidah na duh? Panganak cun zei ah dah zei tuahnak dah dah na caan na hloh bik, na hman bik? Cu na caan na hlohmi cu thlen na duh maw ti si. Efesa panga hleiruk ahcun tu kan caan hi caan chia a si caah caan ṭha kan hmuhmi te hi sunglawi te man ngei te hmang usih tiah Paul nih a kan ti. Cucaah kan caan mi tambik cu media si ko cu mu. Media kan caan kan hlohmi kha ṭhum in zeidah zeidah zei dah hman deuh kan duh. Paruknak cun na Khrihfabu tah zeitindah ṭhanchoter na duh? Zeitin i zuam deuh na duh? Pasarihnak na thlarau thlarau a tlaumi hna caah thla na cam kho lai maw? Zapi ni khi sorry zate ni thlacamnak ah mission rianṭuannak ca thla kan cam ko nain thlarau tlaumi ca thla cam usih ti hi a tlawm ngai. Mirang pawl khi thla an cam ah khin thlarau tlaumi ca ti lengmang biafang an hman. Nihin ah kan Khrihfabu zong thlarau tlaumi kan um len ko. Lamhlapi cam hau lo thlarau tlaumi caah thlacam hi thlacam ah a biapi ngaimi si. Thlarau tlaumi caah thla na cam kho lai maw? Kum thar ah. Pariatnak ah kan hnu kum nakin tu kum ah hin zeitindah tu kan hnu kum le tu kum ah zeitindah danter na duh, thlen na duh? Kan hnu kum 2024 kha perfect a si lai lo. Nan lung zong tling dih lai lo. Sinain kum 20 kum li ahcun ṭha deuh seh, tling deuh seh, dawh deuh seh, ningcang deuh seh tin na duh ko lai. Nitin na thlen na duh. Pakuanak cun na thlacam nun kha zeitindah ṭhancho te na duh ee? Kan thlarau nun hi tu ah hin kan diriam ko maw? A za ko kan ti maw? Kan qualify ko kan ti maw? Thlen na duh maw? Ti kha si. Pahranak ahcun kum khat ca lawng si loin kum saupi, kum sau deuh, kum hra ca ti bantuk hin naa tim maw ti. Kan nih cu tukum cu cucu kaa phiat lai, sada kaa phiat lai, kua kaa phiat lai, zu kaa phiat lai kan ti i kum khat ca lawng khin kum hra kaa phiat thai lai ti ko loin kum thar ahcun kan ti tikah March thla tiang lawng kha nguh tawn cu mu. April thla zong khi a va nguh khi kan tlawm te lai. A zungzal ca tu in kum khat ca lawng si loin a zungzal ca deuh in timhtuahnak na ngei maw? Um ti hlah hrimhrim um ti hlah seh. Za cang seh timi kha a sau deuhmi cu si. Cu biahranak biahalnak pahra cu nihin ah kum thar hin i hal phu si. Zumtu kan ca ṭhancho duhmi tlamtlin deuh duhmi nih cun timi kan ngeih awk si ti kha dawn hoih ni nih nihin ah kumthar biahalnak kan ngeihmi si. I tuchun ahcun Kolos pathum chung kha pakhat in 17 tiang kha thlarau lei Pathian nih i timh tuah hna seh tiah kan duhpi mi si. A pakhatnak cun nannih cu a man loin a lak tein tlanhmi khamhmi nan si caah hi vawlei thil an buaipi ti hlah u, vawlei thil ah hin i tawi tam ti hlah u, vancung thil khi i sehchih u law ruat deuh ti si. Vancung thil kan ti tikah khi thi hnu nunnak lei kha kan ruah sual lai. Vancung thil, heavenly thing, thlarau thil, cunglei thil timi cu thlacamnak kong ruat deuh, Bible ca ruat deuh. Pathian Khrihfabu zeitin dah ṭhancho deuh lai ti ruat deuh. Ka thlarau nun zeitindah aa lawm deuh lai ti ruat khi vancung cunglei thil khi a si. Tanglei thil kha i sehchih loin ruah tuk loin cunglei thil kha ruat deuh. Zan ah kan drama mino cun dawh tuk in kan piak piak ka zoh hna hin min til mi le min ta bak an lo ko. Khan academy pek ding cu peng hin thang si rua ka ti. An thiam khawh ning cu ka si. Mah nih khan mithlam ah kan cuanter ko cu. Vawlei thil a kan buai ning kha. Cunglei thil deuh kha ruat deuh, i sehchih deuh tiah Paul nih a kan ti. Kolose pathum pakhat pahnih ah. Pahnihnak ah cun sual duhnak lungthin kha thah u ti. Sual duhnak lungthin kha thah u tiah ti a bia in kan van ret ta lai. Caang nganak le caang ruknak ah kan hmuhmi cu nan chung i rian a ṭuanmi vawlei pum duhnak Cu zeidah an si? Nu le pa sualnak te hna, dawhcah loin umtu khuasak te hna, hor te hna, thinlung ṭhalo te hna, hakkauhnak te hna kha thah hrimhrim awk an si tiah a ti. Thinlung ṭhalo ti tikah hin minung hi Khrihfabu rianṭuannak khuakhannak zongah thinlung ṭhalo kan ngei ṭhiam cu. Bylaw kan suainak zongah, meeting biakhiahnak zongah. Bailo suainak ah anih khi a lut kho sual lai tiah khammi kan ngei. Kei bailo ka rak suai ka ahcun chairman hna khi a ṭam um loin ka rak suai ko. A tlingmi Khrihfabu caah siahermi an um ko ahcun peh thluahmah hna seh lai le kan pale zong cha chairman kum 20 tiang ṭuan an rak ti ko hna. Kannih cu a kham lei tu ṭham kan sui ka ṭha lo ka ti nak si lo. A kham lei ka duh lo ka ti nak si. I khamnak khua kan khan lengmang tikah mi a luh khawh lonak ding, aa tel khawh lonak ding, a tlamtlin lonak ding khua kan khan tikah cucu ṭhalonak khua khan si. Cun hakkauhnak te hna ti. Kan duh fak tuk cu. Zahan drama kha ṭhiam ka si mu. Tangka kan duh fak tuk. Cun tuchan si cun thil zong kan duh fak ko lai. Duhfah hakau cu zeidah si ti sialsa biak a si ti. Sialsa biak ti cu Pathian biak lo i Zotu kawl cun milem biak a si. Mah kha mah lungthin ning ngeimi vialte kha nan thah lai, nan hloh lai ti kha kumthar caah kan cawnpiakmi si. Pathumnak ah cun thianghlimnak lung kha kawl u. Thil ṭha tuah duhnak lungthin kha ngei u. Thei ṭha tlai u ti si. Hika ka in a bia kan van rel cun innchiat te hna, huatnak lungthin te hna khan nan hloh hrimhrim hna lai tiah a ti. Kan lungthin kan thintawinak, zai kan duhmi te hna, Ruahnak ṭhalo kan ngeimi te hna kha thurhnawmnak a si. Lungthin thianghlim si lo. Cucaah cun na ruahnak le na khuakhannak le na lungthin kha zei kan ti lai thianghlim tein kan tuahmi nakin tuah hlan ah kan lungthin um sa caah kan lungthin hrimhrim ka thianghlim tein tluangtlam tein na umter lai tinak si cu. Palinak ah cun lunglawmnak in khat u tiah ti hlenganak zawn ah khan si lunglawmnak in khat u aa lawmmi si u ti. A ngaihchiami, a sivangmi, a thinhungmi, a lungre theimi si hlah u. I lawm ko u. Bawipa cu nan ca zeizong vialte i ngeitu si i lawm ko u. Lawmnak in khat u ti kha kum thar ca cun lawm ko u ti kha si. Panganak ah cun Pathian bia rel in ruat u. Khrih bia cu nan chungah tampi in a fimnak he khan um seh ti ti. Salm 119 105 ahcun ni bia cu ka ke caah mei in si, ka lam caah ceunak si. Pathian bia hi ṭhitumnak ca zongah, business ca zongah, education ca zongah Pathian bia hi a hernak lawng te si. Kan kalnak ding, kan tuahnak ding ah Pathian bia i ken lo ahcun tluan lo fawite. Kan tluan hmanh ah sau kan tlawng kho lai lo. Cucu Pathian bia cu kan mei inn si. Kan hmuhnak mei inn cu kan ceunak khua kan hmuh khawhnak kan lam tluannak si. I chawnghlang kan relmi donghnak khin kan thil tinak kan thil timi kip ah khua-awng kan pemter ko tiah ti kha khua-awng pemnak si. Pathian bia ken cu Pathian bia kha ruat peng u tiah ti hle ruknak zong kan kan ta lai bia in Khrih bia cu nan chungah tampi in a fimnak he khan um sehlaw fimnak in pakhat le pakhat i chim u law i cawnpiak u. Pathian bia kan chung um lo cu minung kan sinak hi fim a har tuk. Zeicah kan hmuh kan theih kan tonmi a tling lo. Kan hrinsornak lei zong mifim kan nu le kan pa zong mifim an si lo. Cucaah cun Pathian bia chung a ummi cu tangdornak, aa dawh dawh lo, aa nin cang cang lo, a hman hman lo kha cu Pathian bia nih cun nun a kan remh. Culo kan culo cun kanmah pumsa sinak cun kan fim kho hrimhrim lo, umtu ziaza zong kan thiam lo, mi upa zia zong kan thiam lo. Pathian kan thei lo tuk ahcun kan hngalnak a si. Ce he ka tu he khazing kan hlu tu bia khazing an hin po ta ce he be reng an do he fim kan herh ko. Paruk nak ah Khrihfabu ah i pe deuh, i hmang deuh hleruk nak bi ah van let ta lai. Thangṭhatnak hla, Pathian biaknak hla le hlathiang kha sa hna u tiah a ti. Pathian kha lawmhnak in hla in thangṭhat u. Pathian ah kan hman cu oh, sorry Khrihfabu ah kan i pek kan i hman cu hlasak, thlacam, khuakhan Pathian bia i ruah a si. Khrihfabu ah kumthar ahcun Khrihfabu kaa pe deuh tuah lai. Thla ka cam deuh tuah lai. Mi ka leng deuh tuah lai. Hla ka cawng deuh tuah lai. Hla cawng kaa thawh deuh tuah lai. Meeting tlawt lo te kaa zuam tuah lai timi kha Khrihfabu ah kaa hmang deuh lai, kaa pe deuh lai tinak a si. Pasarihnak ahcun hla in Pathian thangṭhat u atu i donghnak bik kan rem ka Pathian cu Pathian kha lawmnak in hla in thangṭhat u. Pathian thangṭhat u timi cu biakinn lawng kha si loin kei motor ka mong motor ka lu motor ka mong cun hla ka chuak lengmang ko. Motor ka mong chung hla ka sa peng ko. Cun thangṭhatnak hla sa peng ko. Pathian thangṭhat peng ko. Rawchuan pak bu zong sak khawh a si. Rianṭuan pak bu zong sak khawh a si. Motor mong pa zong sak khawh a si. Biakinn lawng si lo. Kan nih cu biakinn hman na ko kum bu hla kan sak ahcun motor kan mong cu kan sa lai lo dah ka ti. I khoika hmun paoh Pathian kha hla in thangṭhat u. Pathian thangṭhat deuh ning timi kum thar caah planning timhtuahnak ngei u ti. Pariannak ah Khrih sunparnak kha kawl le langhter i zuam u tiah an ti. Hleisarihnak ah. Pathian kan Pa cu Khrih thawngin nan lawmh caah nan tuahmi thil si hna seh, nan chimmi bia si hna seh, Bawipa Jesuh min in si dih ko hna seh. Nan tuahmi zong, nan ruahmi zong, nan chimmi zong kha Bawipa ṭha tuk ee, kannih chung te hna, keimah te hna, Bawipa nih a rian a ka hlanh. Hi bantuk inn ka ngei, hi bantuk catang ka ngei, hi bantuk dirhmun ka phak. Bawipa ṭha tuk ee na ti ahcun na hmurka nih Bawipa sunparnak langhter cang. Tehte khan ding hi biakinn lawng si lo, motor mawngh zong khan ding si. Innchungkhar zong ah chim thiam si. Abi paw ka ri theng. Abi paw ri theng. Bawipa min kan chim thiam cu kan cung Pathian nih a tluntermi a kan zangfahnak a ṭhatnak kha mi sin ah chim peng ding si ko. Cu kan chimmi nih cun mi thinlung a rian ṭuan ko. Cucu cu Bawipa ṭhatnak te sunparnak an langhter mi kan chimmi nih pastor zong thlarau thazaang a pek ko. Aho paoh thazaang a pek khomi thawngṭha aa ruah khomi kan si. Theology sang taktak nakin Pathian a kan dawtnak tehte kan khammi nih sunparnak an langhtermi nih khin mi thlarau nun thazaang a pek, a cawm. Cucaah cun hi kum thar ca i kan thlarau timi cu Paul nih hika hin a kan cawnpiakmi vialte Kolos pathum ah kan cawnpiakmi vialte hi thlarau ah kan pil deuhnak Khrihfabu ah thuk deuh in kan ṭuan deuhnak le kanmah kan thlarau kha aa lawm deuhnak ding le a hli aa nuam deuhnak ding ca le a ṭhawn deuhnak ding ca le Pathian he kan i naih deuhnak ding ca hi nan saduhthah nan planning nan lungthli tum si ko seh tiah Paul nih a kan cahmi hi tuchun kan nih zong kum thong hnih le kum 20 le kum li cu daithlang hlah usih. Thlacam a ṭang deuh usih. Meeting zong tlawh hlah usih. Kaa manh lo ti sawm nga lo. Hluai ah cawn zong tlawh lo ding. Activity kan tuahmi zong ah kan si khawh ahcun tel ding. Kan si khawh lo ahcun oh sorry ka si kho lo tiah ti. Kanmah pumpak hrimhrim ka Bible ca rel deuhmi, chungkhar pum zong a ngei deuhmi cungle thil khi seh chih u timi cu chungkhar pumh tlawh hlah usih. Nihin Khrihfa kan sinak saupi cang chungkhar pumh tuah sasai lo kan dong kan um ko. Cucu thlarau thil ah thlarau nun ah pil deuh usih. Thuk deuh in kal deuh usih ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi. Cucu kum thong hlei kum 20 kum li tuchun kan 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 i duhpinak, kan thlacamnak, kan saduhthah si law kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan cawnpiak hram ko seh. Amen.